Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünki bizim mevzumız nikâh aqqında olacaqtır. Biz nikâhnıñ manası, emiyeti ve bazı ikmetleri aqqında laf etecekmiz. Nikâh kelime manası olaraq, yani luğat manası olaraq sarılmaq, bir-birin içine kirmek demektir. Araplar nikâh sözüni tenâkehatul eşcar şeklinde qullanırlar. Bu demektir ki, eki terek bir-birine sarıldı, yani pıtaqları bir-birine kirdi demek. İşte, bu luğat manasından areket ile biz añlaymız ki, nikâh bağınen bir-birine bağlanğan qadın ve erkek de bu pıtaqları bir-birine kirtleşip qalğan eki terek tayın bir-birine sım-sıqı bağlana ve sarıla ve kelecek ömür devamında bir-birlerinen yahşılıqnı ve ökünçli künlerni de paylaşalar, paylaşmağa ögreneler ve paylaşmağa borçlular. Nikâhnıñ diniy manası ise, Allahu Taalânıñ ögünde, uzurında, nikâhlarnıñ şaatlığınen, qadın ve erkekniñ bir-birine sayğı, ürmet körsetip, bir-birine yardım etip, bir-birini sevip, sayıp, ömür boyu yaşaycaqlarına söz bermeleridir. İşte musulman bir qadın ve musulman bir erkek şartlarğa uyğun olaraq, yani İslam uquqında, İslam şariatında qoyulğan qaidelerge uyğun olaraq bir-birine evleneceklerine dair söz bergen olsalar, nikâh aqdı qıyılğan ola. Nikâhnıñ emiyeti şunda ki, Qoranta qurulmaqnıñ yolu ancaq nikâhtan keçer. Yani bir musulman qorantası nikâh olmadan qurulamaz. Onıñ içün nikâh er bir insannıñ, qadın olsun, erkek olsun, yaşayışında vazgeçmez bir yerge saiptir. Çünki İslam zina degen tedbiqatnı qatiyen qabul etmez. Allahu Teala, meselâ, Quran-ı Kerimde şöyle buyurmaqta, Estaizu billâh, Ve lâ taqrabuz-zina, innehu fâhişeten ve sâe sebîlâ. Ey müminler, ey musulmanlar, biliñiz ki, zina, yani qadınnen erkekniñ nikâhsız yaşaması, bu bir masharalıqtır, çirkin bir iştir ve yaramay bir yoldur. Yani yaramaylıqqa alıp barğan, pişmanlıqqa alıp barğan bir yoldur, dep buyurıla. Ve lâ taqrabuz-zina degen ayetniñ başında ise zinağa yaqlaşmañız degen bir tenbiye mevcut. Bu demektir ki, zina yapmamaq çette tursun, yaqlaşmaq bile İslam şariatımızğa köre olmay, haramdır. Onıñ içün, eger de bir yigit ya da qız, qadın, erkek bir-birini begengen olsa, bularnıñ beraber yaşamasınıñ tek bir yolu bardır, o da nikâh. Bu sebepten Peyğamber Efendimiz, yani zinağa kitken yolnı qapatmaq, insanlarnı bu çirkinlikten vazgeçirmek içün nikâhnıñ, evlenmekniñ maksimum sade olmasını, sade bir şekilde yapılmasını tavsiye buyurğandır ve yaşlarnıñ de mümkün olğanı qadar ertece evlenmelerini tavsiye etkendir. Meselâ, Peyğamber Efendimiz buyurğandır ki, En-nikâhu sünneti, femen rağibe an sünneti feleyse minni. Nikâh menim sünnetimdir, yani menim yaşayış yolumdır. Kim menim yaşayış yolumdan çetke çıqsa, yani onı tutmasa, o menden degildir. Yani demek ki, o menim kibi yaşamay, demek. Ondan ğayrı, ey gençler, ey yaşlar! Taqatı olğan evlensin, dep buyurğandır. Çünki men ahirette ümmetimniñ çoqluğınen başqa peyğamberlerniñ ögünde maqtanacam, dep buyurğandır Peyğamber Efendimiz. Ondan da ğayrı. Bir üçünci hadisni de hatırlayıq. Peyğamber Efendimiz buyura ki, salâllahu aleyhi ve sellem, Menim dört tane sünnetim bar. Birincisi, güzel qoqu qullanmaq. Ekincisi, sünnet, yani erkek balaçıqlarnıñ sünnet etilmesi. Üçüncisi, misvaq qullanmaq, yani tişlerni temizlemek. Dörtüncisi de, evlenmek, yani nikâh, dep buyurır. Öyle ise Peyğamberimizniñ sünnetini tedbiq etmek istegen evlensin. Quran-ı Kerimde ise biz evlenüvnen alâqalı şu ayetke rast kelemiz, Allahu Teala buyura ki, Ey, musulmanlar, ey, müminler! Siz öz eliñizin altındaki hızmetçileriñizden ve yaşlardan temiz, terbiyeli, namuslı olğanlarnı bir-birinen evlendiriñiz. Demek ki, mında em evlenmege teşviqat bar, em de evlendirmege. Yani, bu ayet-i kerimede biz büyüklerge de bu manada bir vazife tüşkenini köremiz, ana-baba, bita-qarbaba, emce-dayılar ve cemaattan mesül olğan cemaat erbabı, büyükler etraftaki yaşlarnıñ evlenmesi içün areket etmeliler, olarğa kerek olsa lâyığını tapıp bermek kerek, ya da eger maddiy imkânı olmaz ise, o vaqıt toy yapmağa ya da başqa masraflarnı qarşılamaq içün yardımcı olmaq kerek ve bu Quran tarafından tavsiye etilgen güzel areketlerdir. Yani büyükler yaşlarnıñ evlenmesi içün şarait azırlamalı ve olarğa yardımcı olmalıdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde evlenmekniñ tabiiy bir yol olğanına işaret eterek şu şekilde buyurmaqta, Arañızdaki sevgi ve sayğını bir-biriñizge qavuşmañız içün Allahu Teala yerleştirgendir ve bu Onıñ alâmetlerinden bir danesidir. Doğrusı bunda yahşı tüşüngen bir qavim içün ibretler bardır. Demek ki, qadınnıñ erkekni begenmesi, erkekniñ de qadınnı begenmesi bu Allahu Taalânıñ yaratması ile kerçekleşe. Ve bu sevgi ve muhabbet kibi duyğularnıñ qadın ile erkek arasında meydanğa kelmesi, bu pek ikmetli şeydir, çünki eger bu çeküv, bu duyğular olmasa, o vaqıt bir qoranda qurulmaz ve o vaqıt nesil, yani insaniyetlik devam etmez. Demek ki, biz mında bile Allahu Taalânıñ ikmetli yaratılışını seze bilemiz. Ve demektir ki, insan Allahu Taalânıñ bu yaratılışına uyğun olaraq areket etmek kerek. Amma Allahu Taalâ insannıñ tabiatında qadın ile erkekniñ bir-birini istemesini qoyğan ise, qadın ile erkekniñ bir-birinden nasıl faydalanmaq kerek olğanını da ögretkendir ve bunı nikâh ile kerçekleşmesi kerek olğanını bizlerge Peyğamber vasıtasınen de örnek olaraq körsetkendir. Demek ki, başta bir İslam dini munasebetlerniñ açıq olmasına emiyet körsete, yani bu nikâh aqdı ile er kesniñ uzurında erkekniñ bu qadınnı alğanını, qadınnıñ de erkekke aqayğa barğanını ilân etmesinen ola, ekincide, büyüklerniñ gençlerge evlenmege yardım etmesini teşviqat ete, üçüncisi, İslam dini nikâhnı sade ve qolay yaparaq, yani evlenme merasimini qolaylaştıraraq zinağa kitken yolnı qapata. Dörtüncisi, İslam dini zinanı kesen-kes yasaq ete ve evlenmege teşviqat ete, bunıñ alâqalı ayet ve hadislerni biz subetimizniñ başında zikir etken edik. Soñ olaraq şunı ifade etmek kerek ki, musulman iç bir vaqıt Allahu Taalâdan ümidini kesmemek ve Allahu Taalânıñ yardımı hususında qasevetke tüşmemek kerek, qayğılanmamaq kerek. Künümizde çoqusı vaqıt biz evlenmek aqqında laf yürsetkende, menim şaraitim yoq ya da imkâniyetim yoq, işim yoq, evim yoq degen sebeplernen rast kelmemiz mümkün. Ve ancaq Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, eger insanlar evlense, Allahu Teala öz faziletinden, fazlından, olarnı zenginleştirir, dep buyura. Demek ki, evlenmek, qoranta qurmaq, bu Allah tarafından nimetlerniñ ve rızqın kelmesine de bir sebepçi, bir davetname dayın vazife köre. Yani Allahu Teala o nikâhnıñ bereketi sayesinde rızıq yollay bile. Bekim o seniñ evlenecegiñ qadın ya da qız sayesinde rızıqnı bollaştıra bile, ya da bekim o qorantada doğacaq bir sabiy, bir balaçıq sayesinde o qorantanıñ rızqını kenişlete bile. Ondan da ğayrı, eki insan ayrı-ayrı yaşar edi, episiniñ özüniñ rızqı bar edi, amma olar birleşkeni vaqıt, bu eki dane farqlı insannıñ rızqı bir arağa kelgen ola ve bundan bereket doğa. Yani biz musulman olaraq er şeyni böyle fizik qanunları ya da bir matematik esapları içinde degil de, bu materialist düşünce sisteminden qurtulıp, farqlı bir zaviyeden, farqlı bir taraftan Allahu Taalânıñ her şeyge küçü yetkenini, Allahu Taalânıñ bereket ve rızıq berici olğanını tüşünip meselege baqmaq kerekmiz ve imkâniyetsizlik ya da evniñ olmayışı ve ilâhre bizni evlenmekni uzun vaqıtke, keçke qaldırmağa sebepçi olmamaq kerek dep tüşünem. Şunı da bu manada ifade etmek kerek ki, musulmannıñ rızıq añlayışı körülgeni dayın em evlenme, em de bala saibi olmağa, olma meselesine tesir ete, em de yaşayışnıñ başqa hususlarına da tesir ete. Onıñ içün biz rızıq berici olaraq Allahu Taalânı, sadece Allahu Taalânı tanımaq kerekmiz ve özümizniñ vazifemiz ise o rızıqnı qıdırmaq olğanını iç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Allahu Taalâ bizlerge oturıp turğan yerde, elbette ki, onı ketirip ögümizge qoymaz. Bizim areket, biz areket etmek kerekmiz, dembellik yapmamaq kerekmiz. Amma biz çalıştığımız taqdirde de hiç bir vaqıt Allahu Taalânıñ bereketinden, Onıñ yardımından ümit kesmemek kerekmiz ve şimdi rızqımız eger az ise, biz o olduğımız noqtada qalmayıp daima inkişaf etmek ve ep ögge ketmege areket etmek kerekmiz ki, biz niyetlendigimiz maqsatlarğa, meselâ, qoranda qurmaq olsun, ne qadar adım-adım yaqlaşsaq, Allahu Teala bizlerge imkânlarnı o qadar kenişletecek ve şaraitni azırlaycaqtır. Allahu Teala'dan daima hayır isteyik, Allahu Teala bizim soñumıznı hayır eylesin, inşallah.